selama tiang niku masih sholat menghadap kiblat, selama masih mengakui nabi, rasul, mengakui surga, neraka dan lain sebagainya, maka tidak diperbolehkan sembarangan orang ikut di medan menvonis seseorang dengan kekafiran. Boten angsal, boten angsal mengkafirkan seseorang hanya karena berbeda pendapat. Yang boleh mengkafirkan itu hanya orang-orang yang ngerti cahayanya syariat. Iki sing nyebabno kufur, niki sing nyebabne mboten, pelanggaran iki sing nyebabno kufur kalih iman. Lah niki mboten sembarang tiyang. Harus orang yang betul-betul tahu madakhilal kufri wa makharijah. Fala yajuzu mongko ora wenang li ai insanin kecuwi saben-saben menungso apa araddu nekaaken fi hadzal medani ing dalem ikilah medan. Wa takfiru lan ngafiraken bil auhami kelawan pira-pira penyipta wal madzon lan pira-pira penyono. Duna tatabutin kelawan tanpa netepaken wa yakinin lan keyakinan wa ilmin lan ngaweruhi matinin kang kokoh. Makane sebagaimana hal tadi kula jenengan boten angsal ora kabeh wong iso ngarani wong kafir. Mboten angsal ngarani terjun di medan ini hanya karena prasangka, nuruti prasangka-prasangka. Mboten enten kehati-hatian. Makane darani kafir niku nyebabaken kafir. Wingi pun dibahas nggih. Kita memanggil seseorang dengan ya kafir, maka kekafiran itu akan kembali. Bagaimana kalau orang lain menuduh kita kafir karena tawasul, karena kirim fatihah kepada arwah yang sudah meninggalkan, dituduh kafir sebagaimana makalah kemarin dari Sayyid, kita husnudzon saja. Mereka hanya tergesa-gesa tanpa dasar dan tanpa ilmu. Mereka hanya ingin amar ma'ruf nahi mungkar, tapi tidak pada tempat yang tepat, tidak pada tempat yang tepat. Mereka hanya salah sasaran. Maka kita husnudzon saja. Yang penting kita tidak boleh memvonis seseorang hanya dengan kafir, hanya didasarkan pada prasangka semata, tanpa ada tasabbut, tanpa ada kehati-hatian, tanpa ada keyakinan, dan tanpa pengetahuan yang kuat. Kalau orang menuduh seseorang dengan kata-kata kafir tanpa ada keyakinan, ilmu yang kuat, wa illa lamun ta ora mengkono-mengkono tasabbut, ikhtalato mongko dadi campur apa sailuha miline auham bil abdhi kelawan sungai. Walam yabqalan ora tetep sapa muslimun wong Islam ala wajil ardi ing ngatasé dhuwure bumi illal qalil kejaba golongan kang sithik. Maka kalau tidak kehati-hatian, orang mudah menuduh kafir tanpa ilmu yang kuat, tanpa keyakinan yang kuat, mudah sekali mengkafirkan sesama muslim. Maka yang terjadi adalah kekacauan, sehingga di muka bumi ini yang tersisa dari golongan muslim hanyalah orang-orang yang sedikit. Makanya wong sal wangsul, mangke golongan manakah yang mudah mengkafirkan? Bab setelah ini adalah pernyataan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Yang mudah mengkafirkan adalah orang-orang yang menisbatkan ilmunya dari beliau, padahal beliau melarang sekali. Kita buktikan kontekstualnya dalam Ar-Risalah mangke. Kamalaya juzu kaya oleh ora wenang apa atakfiru ngafiraken bertikabil ma'asi kelawan nglakoni maksiat ma'al imani sertane iman wal iqrari lan pengakuan bisyahadataini kelawan syahadat loro. Begitu juga tidak diperbolehkan mengatakan kafir seseorang yang hanya karena melakukan kemaksiatan. Jadi wong kene nek ndaranin apa Islam KTP nggih. Wong Islam tapi ninggalno salat niku jenenge Islam napa? KTP. Wong Islam tapi cek zina niku jenenge Islam KTP. Wong Islam tapi masih mabuk. Kita meyakini bahwa mabuknya, meninggalkan sholatnya itu dosa besar. Tapi dosa besar itu tidak menyebabkan tiang punika medal keluar dari Islamnya. Berarti orang yang mabuk dia statusnya muslim atau kafir? Kafir. Ahlus sunnah wal jamaah harus meyakini
bahwa orang Islam yang mabuk itu tetap muslim, tidak keluar dari keislamannya. Jadi nek ana wong Islam mabuk ngoten niku tasih Islam napa kafir? Kok kafir? Islam kok kafir piye to? Jadi dosa besar itu tidak bisa mengeluarkan seseorang dari keislamannya. Itu faham kita Ahlussunnah wal Jamaah. Dosa besar tidak bisa mengeluarkan seseorang dari keislamannya. Mulane kowe aja gelem ndarani wong sing ora salat, ora Islam. Dia Islam tapi melakukan dosa besar. Sehingga kita tidak mudah mengatakan orang lain dengan kafir. Fil hadisi tetap ing dalam wa fil hadis lan ing dalam hadis an Anas radhiyallahu anhu qala. Dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatun utai perkara telu iku min aslil imani saking pokoke iman. Jadi ada 3 hal dasar-dasar keimanan. Selama 3 hal ini masih ada, dia masih nyecep sing jenenge iman. Siji al-kafu, yaiku nyegah aman saking mongko kang ngucap sapa man la ilaha illallah. Ing ucapan la ilaha illallah. La nukafiru ora bisa ngafiraken hu ing man bidzambin sebab dosa wala nukhrijulan ora ngetokaken apa dzambin hu ing man anil islami saking Islam bil amali kelawan amal. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh 3 yang termasuk pondasi iman. 3 yang termasuk pondasi iman. Ingkang pertama adalah al-kafu amman qala la ilaha illallah. Menahan diri dari orang yang mengucapkan la ilaha illallah. La nukaffiruhu bidzambin. Kanjeng Nabi dawuh la nukaffiru bidzambin, la nukaffiru ngafiraken sapa ingsun hu ing man bidzambin kelawan dosa. Mencegah dari orang yang mengucapkan la ilaha illallah ingsun Kanjeng Nabi ora ngafiraken nang gone wong sing nglakoni dosa. Wala nukhrijuhu anil Islam bil amali. Dan kita tidak mengeluarkan dia dari agama Islam sebab perbuatan dosa. Jadi wong kok jek nyebut la ilaha illallah najan nglakoni dosa ora oleh diarani kafir. Walaupun dia melakukan dosa besar tapi masih mengucapkan la ilaha illallah, maka orang itu tidak boleh dikatakan kafir. Niki sing pertama. Wal jihadulan kaping pindune utawi jihad iku madin akan selalu ada. Perjuangan akan terus menerus mungzu ba'atha. Ing dalem awit saking awit mangsane ngutus ni ing ingsun sapa Allah Gusti Allah ila ayu qatila tumeka maring yen to mateni sapa akhiru ummati akhire umat ingsun ad-dajjal ing dajjal. La yubtilu orang batalaken hu ing jihad apa juru jairin lacute wong kang lacut wala adlu adilin lan adile wong kang adil. Yang kedua, pondasi iman yaitu jihad itu akan selalu ada. Perjuangan itu akan selalu ada semenjak Allah mengutusku Kanjeng Nabi sampai besok akhir umatku membunuh dajjal. Jadi jihad itu kapan selesainya? Mboten enten selesainya. Akan selalu ada. Sampai kapan? Sampai akhir umat Rasulullah membunuh dajjal. Walaupun dunia ini dipimpin oleh orang yang lacut, kita harus tetap berjuang. Walaupun nanti dunia ini dipimpin oleh orang yang sangat adil sekalipun, kita tetap akan berjuang. Gak terus walah pemimpinku wis adil, wis aku ralah laupo-laupo ora usah jihad, mboten. Jadi pondasi iman yang pertama, jangan mengkafirkan orang sebab dosa. Orang yang mengucapkan la ilaha illallah niku tetap muslim walaupun dia melakukan dosa besar. Yang kedua, jihad akan selalu ada dan terus menerus sampai akhir umat Muhammad, sampai akhir umat Kanjeng Nabi membunuh dajjal. Dipimpin wong lacut awake tetap berjuang, dipimpin wong sing adil awake tetap berjuang. Sing nomor 3, wal imanu utawi iman iku bil aqdari tetap kelawan piro-piro qadar utawa putusan. Akhrajahu Abu Dawud. Yang ketiga adalah iman kepada takdir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa Imamul Haramain, Imam Haramain iku yaqulu ngucap dawuh sapa Imam Haramain.
Kadang-kadang kita diberi pertanyaan-pertanyaan yang menjebak. Seperti Imam Haromen ini diberi pertanyaan yang menjebak. Kadang kita, sampean itu ikut Al-Quran atau ikut kiai? Sampean itu ikut sunnah, ikut hadis atau ikut kiai? Kesannya kiai dibenturkan sama Quran, kiai dibenturkan sama sunnah. Seakan-akan kiai ora tahu ngaji, ora memahami hadis, ora memahami Quran. Dan itu pertanyaan menjebak. Sama Imam Haromen ditanya seperti itu. Napa pertanyaannya? Lauki lamun to den ucapaken lana maring kita. Apa fasilu misalna sapa sira ma ing barang yak tadi kang naterapi apa ma at-takfira ing ngafiraken minal ibarati saking pira-pira tetembungan. Mimma saking barang layak tadi kang ora mutusi utawa ora naterapi apa ma lakulna. Monggo yekti ngucap sapa ingsun. Hadza utawi ikilah faslu iku tomaun siji pengarep-ngarep fi ghairi matmain ing dalem liyane barang kang den arep-arep. Fa inna hadza mongko utawi ikilah fasl iku ba'idul madarok utawa ba'idul madraki adoh nggon penemune wa arul maslaki lan angel nggon ngambai yustamat tukang den alap tetanggenan apa min usuli tauhidi pira-pira dasar-dasare tauhid. Imam Haromen mengatakan seperti ini. Kalau aku diminta lauqilalana, seandainya diucapkan kepadaku atau seandainya aku diminta untuk membedakan tembung-tembung apa wae atau ungkapan-ungkapan apa saja yang ungkapan itu memandung kekafiran dan ungkapan apa yang tidak mengandung kekafiran. Wes saiki Imam Haromen jajal. Ucapan apa yang mengandung kekafiran dan ucapan apa yang tidak mengandung kekafiran. Lalu pertanyaan menjebak. Sehingga nanti ada deskripsi pengkafiran untuk sesama muslim. Apa yang dikatakan jawaban Imam Haromen? Hal itu adalah keinginan yang tidak pada tempatnya. Sama seperti pertanyaan, kue anut Al-Quran apa anut kiai? Kesane nek anut kiai, ora anut Al-Quran. Kamu ikut Kanjeng Nabi apa anut kiai? Kaya-kaya kiai ora anut Kanjeng Nabi. Sama, saiki duduhno lah. Ungkapan apa yang kita bisa menjadikan orang lain menjadi kafir? Dijawab, pertanyaan seperti itu tidak boleh ditanyakan. Kalau tidak boleh ditanyakan berarti tidak boleh dijawab. Sungguh hal yang seperti itu sangat sulit untuk ditemui dan sukar untuk dijangkau. Karena hal itu terambil dari pondasi ketauhidan. Wong Kanjeng Nabi bolak-balik dawuh mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Yang menyelamatkan kita itu tauhid. La ilaha illallah. Orang sudah masuk tauhid ya sudah, jangan dikeluarkan. Kalau sudah masuk tauhid ya jangan dikeluarkan. Senengane sampean pengin ngeluarno wong. Nek eneng wong Islam dadi kafir kok suweneng ki piye? Mestine awake iku seneng nek eneng wong kafir mlebu Islam. Ora kok seneng nek eneng wong Islam dadi kafir. Ciri Imam Haromen itu pertanyaan yang tidak ada tempatnya. Man utawi sapane wong iku lam yuhadza uratin paringi bagian sapa man binihayatil haqaiq kelawan pira-pira pokoke hakikat lam yatahassal mongko ora ngasilaken sapa man min dalail takfiri saking pira-pira dalil ngafiraken alal wasaiq ing atase pira-pira kumandel pira-pira cecekelan. Barang siapa yang tidak mengetahui hakikat ketauhidan, dia pasti tidak akan mengetahui dalil-dalil pentakfiran secara valid. Kalau orang sudah masuk kepada hakikat ketauhidan, maka orang itu tidak akan pernah bisa mudah untuk mengkafirkan seseorang secara benar. Makanya monggo konco-konco sing tasik nem, sing kuliah di luar daerah atau ngaji, ketika guru panjenengan mudah mengatakan sesama muslim kafir, hindari. Berarti dia tidak mengetahui hakikat ketauhidan. Karena orang yang mengetahui hakikat ketauhidan, dia tidak akan menuduh orang sembarangan dengan kata-kata apa? Kafir. Lidzalik. Krana mengkono arai mengkono-mengkono
hadza tama'un fi ghairi matma. Nuhadziru wedi sapa ingsun meden-medeni kula tahdziri kelawan saben-saben meden-medeni minal mujazafati saking sembarangan bitakfiri kelawan ngafiraken fi ghairil mawatini ing dalem liyane pira-pira panggonan as-sabiki kang wis dingin apa bayanuha keterangane mawatin li'annahu kono stune takfir iku jiddun bahaya khotirun kang agung. Wallahu utai Allah iku al-hadi kang nutuhaken ila sawa isabili maring dalan kang lurus wa ilahilan iku tetep marang Allah al-masiru wa ilahilan iku tetep marang Allah al-masiru utawi nggon bali. Allah karena itu kami Sayyid Muhammad dan kita para santrinya sungguh memperingatkan siapapun agar tidak sembarangan, tidak mudah memvonis kafir kepada selain persoalan-persoalan ingkang sampun dipun bahas. Napa ingkang sampun dibahas kok ana wong ora ngakoni ana swarga neraka iku ya kafir. Ora ana Gusti Allah iku jenenge kafir. Ora ngakoni nabi iku jenenge kafir. Kalau hanya masalah perbedaan pendapat, jangan sembarangan menuduh orang lain dengan kata-kata kafir. Karena menuduh orang muslim dengan kata-kata kafir itu pasti bahaya yang besar. Bapak Ibu ngapunten rata-rata kena apa wong gampang darani kafir dengan orang yang berbeda pendapat dengannya. Itu karena mereka menjadikan ayat Al-Quran yang dalil ayat Al-Quran untuk orang kafir digunakan untuk menghakimi orang Islam. Contoh innamal musyrikuna najasun fil ardi fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadza. Orang-orang musyrik itu adalah orang-orang najis yang mereka tidak boleh masuk kecuali kepada masjid kita. Akhirnya wong duwe pemahaman orang yang tidak sepaham dengannya itu najis sehingga salaman ya kudu diisoi. Ketika ada orang lain masuk masjidnya diumbah. Itu termasuk paham takfiri. Paham yang orang yang tidak segolongan dengannya dikatakan kafir. Tetapi pemahaman yang banyak tentang takfiri itu pemahaman yang disandarkan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Siapa beliau? Beliau adalah pembaharu Islam yang lahir tahun 1703, 1703. Nek cara Indonesia 1703 wayahe sapa? Kerajaan Singosari ya. 1703 beliau kapundhut tahun 1792 Masehi. Orang-orang takfiri itu menyandarkan pendapat takfiri itu mengkafirkan orang itu. Tawasul kafir, nandur cemoro nang ngarep omah kafir, ziarah kubur takfir, maulaya sholli wa sallim daiman diarani kafir. Orang-orang yang takfiri mengkafirkan amalan-amalan kita tiap hari itu menyandarkan pendapatnya kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Padahal apa pendapat Syekh Muhammad bin Abdul Wahab? Lihat di dalam Ar-Risalah Awal dari Ar-Rasail Asy-Syakhsiyah karangan beliau. Niki dicatat oleh Sayyid Muhammad, kita baca bersama-sama. Ben ngerti asline. Gurune iku pendapate piye kok murid ngono. Ibarate aku fatwa aku ngene, Mas Taib muni-muni. Pak Yai ku ngene, ngono. Dadi sing ngengel-ngengel asline kuwi ya. Disandarno ning gone orang yang sangat mulia jenenge Muhammad bin Abdul Wahab. Wong kene nek ndarani golongan Wahab boy. Wahab boy nek Wahabi ketuaan nek Wahab boy kan cek kotuk enom kowe. Mauqifus Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Sikap Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Waqad waqafalan teman-teman kandek sapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah taala fi hadzal medani ing dalam ikilah medan. Mauqifan ing sikap aziman kang agung. Qad yastangkiru terkadang ingkari hu ing Muhammad bin ing Syekh Muhammad bin Abdul Wahab utawa ing mauqif sapa kathirun wong akeh miman saking wong yadai kang dukung utawa dakwa sapa man anahu ing stune Syekh
iku mansubun den bangsaaken ilahi maring Syekh wa mahsubun lan den wilang-wilang alaihi ing atase Syekh. Bagaimana sikap Muhammad bin Abdul Wahab tentang faham takfiri ini? Pendapat beliau ini satu sikap yang luar biasa, tapi kadang-kadang banyak dari pengikutnya mengingkarinya. Pendapatnya guru sing didustakan itu diingkari oleh mereka. Apa pendapatnya? Ngeten. Sumaya kilunulinaker sapa Muhammad bin Abdul Wahab al-hukma ing hukum bitakfiri kelawan ngafiraken jazafan kelawan sembarangan utawa serampangan. Jazafan kelawan serampangan likuliman maring saben-saben wong khalafa kang nulayani sapa man tariqatahu ing tariqahe Muhammad bin Abdul Wahab. Wa nabadalan buang sapa man fikratahu ing pemikirane Muhammad bin Abdul Wahab. Orang yang mengaku menjadi pengikutnya itu mengatakan bahwa jadi sikap Muhammad bin Abdul Wahab ini justru oleh pengikutnya diingkari. Kemudian mereka pengikutnya ini mengatakan bahwa menvonis orang lain yang berbeda pandangan dan menolak pemikiran Syekh Abdul Wahab ini dianggap kafir. Padahal Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sendiri itu mengingkari semua pengakuan yang dinisbatkan kepadanya. Jadi ngeten, murid-muridnya Muhammad bin Abdul Wahab itu muni ngene. Pendapat sing ora padha karo Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu berarti kafir. Tentang takfiri mereka menisbatkan kepada gurunya, padahal gurunya sendiri mengingkari takfiri itu. Gurunya itu tidak mau mengkafirkan. Kita buktikan risalah beliau yang selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa eling-eling. Huwa utawi wong iku Asy-Syaikh utawi huwa utawi wong Asy-Syaikh Muhammad bin Abdul Wahab iku yungkiru ngingkari sapa Syekh kulama ing saben-saben barang. Yun sabukang den bangsaaken apa ma ilaihi maring Syekh min hadhi tafahuti sangking ikilah pira-pira kebodohan wasafahati tegese pira-pira kebodohan wal iftira atilan pira-pira gawe goroh fayakulun mongkong dawuh sapa Syekh Abdul Wahab dimna aqidatihi ing dalem simpenan akidah Syekh Abdul Wahab fi risalati ing dalem risalah Syekh Abdul Muhammad bin Abdul Wahab al muwajjahati kang den adepaken di ahlil qasimi maring ahlil qasim. Kalau pengikutnya enggak setuju menurut Said Muhammad, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu mengingkari terhadap semua yang dinisbatkan kepadanya dari kebodohan-kebodohan mengkafirkan sesama muslim, dari kebohongan-kebohongan yang ditimbulkan di dalam dimna akidatih, di dalam simpanan akidahnya yang ditulis di dalam risalahnya, surat yang ditujukan kepada ahlil qasim. Apa suratnya? Ini dawuh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Niki dadi keresahan beliau ketika mendengar bahwa murid-muridnya itu menisbatkan siapa saja yang tidak satu fikroh dengan beliau maka dihukumi kafir. Termasuk nanti ada tawasul. Tawasul iki kaya Pak Rijan Al-Fatihah kafir karena dianggap menyembah arwah. Kemudian Maulaya Sholli Wasa Syekh Imam Al-Bushairi dikatakan kafir karena memuja Rasulullah melebihi Allah. Nanti kita bahas bainal khaliq wal makhluk ada. Tawasul nanti ada. Kemudian kita mempercayai syafaat. Orang yang mempercayai syafaat dianggap kafir. Pokoknya kafir kabeh. Wong sampean wis ora ning lepase pokoke. Lah iki neraka kabeh kira-kira. Sing Islam karek dhek tok. Lah ini bagaimana pendapat guru besarnya yang bernama Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Kita baca. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. La summa la yakhfa. Nuli ora samar alaikum ing atase sira kabeh apa anna ustune kelakuan iku balagha temekoni ing ingsun. Apa anna risalata Sulaiman setuhune risalah Sulaiman bin Suhaim iku kot wasolat teman-teman tumeka apa risalah ilaikum maring sira kabeh
Wa anna ulan stune kelakuan iku qabala wis nrimo ha ing risalah wa saddaqalan wis benderaken ha ing risalah sapa ba'dul mutannimina sebagiane pira-pira wong kang sebangsa lil ilmi maring ngukumi fi jihadikum ing dalam arai sira kabeh. Wallahu utai Allah iku ya'lamu daneni sapa Allah anna rajulas tune wong lanang iku iftara gawe-gawe goroh sapa rajul alaya ing atase ingsun umuron ing pira-pira perkara lam akul kang ora ngucap sapa ingsun ha ing umur walam yaktilan ora teka sapa aktaruha akeh-akeh umur ala bali ing atase ati ingsun. Sudah tidak samar lagi bagi kalian bahwa telah sampai kepadaku kabar risalah. Jadi Muhammad bin Abdul Wahab disurati kalau salah satu santrinya yang bernama Sulaiman bin Zuhaim. Sulaiman bin Zuhaim ini memberi kabar kepada kalian bahwa sebagian orang yang berilmu di tempat kalian menerima dan mempercayainya. Faham takfir ini.